أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Benim kullarım benim hakkımda sana sorduklarında ben kesinlikle yakınım. Dua edenin duasını kabul ederim. Bundan dolayı onlar benim buyruklarıma lebbek desinler ve bana iman etsinler ki hidayet bulsunlar. Ramazan başlar başlamaz hemen insanın kalbine şu düşünce düşer. Namaza yönelir ve bu günlerin bereketli olduğunu bilir ve bu günlerde dualarını kabul edildiğini bilir. Onun için insanlar camilere doğru koşarlar. Camilerin da gelen gidenlerin sayısı çoğalır. Genelde sabah ve akşam namazında o kadar insanlar gelmez ama Ramazan'da bu iki vakitte de o insanlar gelirler ve insanlar Allah'ın lütfuyla Ramazan'da camiye gelir ve insan da düşünür gidip de Allah'ın lütfunu ben arayayım. İşte Allah Teala diyor ki ben Ramazan'da cehennem kapılarını kapatırım, şeytanı bağlarım ve cennet kapılarını açarım. Bundan bazı kimseler zannediyor ki sanki sadece Ramazan'da ibadetler gereklidir ve Ramazan'da edilen dualar, ibadetler onlar işte bizi mutlu kılacaklar. Ahmedi olmayanlar kanallar böyle şeyler sık böyle şeyler söylerler. Halbuki bu tamamıyla yanlış bir düşüncedir. Ramazan'da ibadetlere yönelme emri vardır ki insan onu günlük hayatının bir parçası haline getirsin. Eğer biz bunu yapmasak o zaman Ramazan ibadetleri hiç işimize yaramaz. Allah-u Teala diyecek ki sen biz bir ay bir şey yaptınız, 11 ay ne yaptınız? Onun için bu hayal, bu yanlış düşünce insan kendi içinden atmalı. Eğer sadece bir ay ibadeti 11 ay camileri boş bırakmak bu doğrudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kim Ramazan'ın yani orucun gereklilerini ve sevap niyetiyle oruç tutarsa o bundan faydalar. İşte insan daimi olarak iyiliği ve hayır adet edinirse, ibadete yönelirse o zaman o sene boyunca bunu yapanlar Ramazan'a da buna yönelirler.
Ama bazı kimseler sadece Ramazan gecelerinde kalkalım, bu yeter. İnsan hatalardan ibarettir. Hep hata yapar. Allah Teala Rahmandır. Onun için bize bu şans verdi. Sene boyunca hatalarınızı eğer işlediyseniz o zaman yeniden bana söz verin ki siz tekrar veya kendi kendinize söz verin ki biz ileride bu Ramazan'da alışkanlık haline bunu getiririz ve daimi olarak biz bunu yapacağız, bu hayırları, bu ibadetleri. İşte Ramazan ibadetini Allah emir verdi çünkü o sizin içinde rüşt ve hidayetin yerleşmesini istiyor. Ve rüşt sadece bir aylıklık bir şey değildir. Hidayet bir aylıklık bir şey değildir. Bu daimi bir şeydir. Allah-u Teala bunu söylemiştir. Ve bizi tekrar bunu anımsatmak için sık sık rahmetini göstermek için Ramazan'ı getirir ki insan bugün değilse bir Ramazan'da öteki Ramazan'da insan bunu hatırlasın. Böylelikle insan hem Allah haklar hem hukuk haklarına yönelsin. Ve böylece Allah ve kul haklarının nasıl ödenmesi gerektiği üzerinde çalışsın. Allah-u Teala şöyle diyor. İzâ sâlâke ibâdî. Benim kullarım sana sorduklarında. Burada kuldan kastedilen Allah'a aşık olanlardır. İşte birisine aşık olan insan ya ben 11 ay sevgilimle görüşmem, aşkımı, sevgimi göstermem ama sadece bir ay gösteririm. Tersine aşık olan o daimi olarak bunu yapar. Her gün onu yapar o. İşte bir kul da Allah'ın verdiği emirlerini her gün yapar. Eğer 11 ayda bazı yanlışlıklar yapıldıysa, bazı eksiklikler kaldıysa o Ramazan içinde onu tekrar onu telafi etmeye çalışır. Gerçek aşık kendi sevgilisinin bütün sözlerini dinler. İşte dünyevi aşıklar içinde birçok eksikler var, birçok kötülük böyle onlar bazı kötülüklere sahip olurlar. Ama Allah'a aşık olanlar orada fayda haricinde hiçbir şey yoktur. Çünkü Allah her hayrın kaynağıdır, her kötülükten uzaklaştırır, her sıkıntıdan uzaklaştırır. O benden dileyin ki ben size vereyim. Siz dua edin ki ben kabul edeyim. Ben duanıza cevap vereyim. Gerçek aşık Allah'a yakınlık ister. Bundan dolayı bizler Allah'tan ona yakın olmaya dileyelim. Ramazan ibadetlerinde sadece dünyevi menfaatlerimiz için dua etmeyelim. Tersine sevgilimizin yani Allah'ın yakınlığı ondan isteyelim. Ey Allah bize yakın olanlardan kıl. Bize lika nasip et. Bizim oruçlarımızı kabul et. Bu olursa o zaman Ramazan'dan sonra da hiçbir günah işlenilmeyecek ve insan iyilik yapmaya çalışacak. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sık sık hukukullah ve hukukul ibad Allah hak ve kul hakkı üzerinde durdu ve bunu ödeme konusunda bize telkinde bulundu. Masih Musa diyor ki Kur'an-ı Kerim'de 700 emir verdir. İşte Kur'an-ı Kerim'de Ramazan'da okunması çok önemlidir. Biz onu okursak o zaman bu 700 emir nerede de bunu arayacağız. Bir yere mesela 700'den fazla emir olduğunu söylüyor. İşte biz bu emirleri aradığımızda bunların ne olduğunu öğrenmeye çalıştığımızda onları uymaya çalışacağız ve gerçek aşık da bunu yapar. O kendi sevgilisinin sözlerine uymaya çalışır. Allah o Teala der benim kullarıma der bana iman etsinler
ki rüşde ve hidayete ersinler. İşte kamil imanda işte Allah ve onun peygamberinin gerçekten itaattir, gönülden itaattir. Ve ayrıca Allah Teala iman ve salih amelden bahseder. Bunlar hep birbirine yan yana yürür diyor. Onu diyor ki Allah Teala diyor ki benim söylediklerime lebbek desinler. Yani salih amel işlesinler. Hayırlara kaim olsunlar. İbadetlerde dua etsinler. Böyle olursa Allah Teala dost olur. Allah Teala diyor Allah veliyyullazine amanu. Allah iman edenlere dost olur. Ve Allah'a dostluk ve iman sizi Allah'a yakınlaştıracaktır. Ve bu yakınlıkta sizi hep ilerletecektir. Bu yakınlık bir yere duracak değildir. O dualarınıza kabul edecektir. Bundan dolayı Ramazan'da bu makam elde etmeye çalışın. Bu mertebe elde etmeye çalışın. Eğer bu makamdan geri döneceksek ve bu ibadetlerin hakkını ödemezsek Ramazan'da bu yapmaya çalıştığımız gibi ve Allah'a yakınlaşmasak ve bunun için çaba göstermezsek Allah nasıl dostumuz olacak? Bu durumda o bize dostumuz olmaz. Allah-u Teala bunun şartlarını koymuştur. Duanın kabulünün şartları vardır. Allah-u Teala diyor ki abd kul olarak durmak zorundasınız. İhlaslı olmak zorundasınız. İhlaslı ibadet etmek zorundasınız. Samimi olmanız lazım. O her gücün kaynağı Allah'ın olduğunu kabul edeceksiniz. Yalancı ilahlara yaklaşmayacaksınız. İşte şuursuzca bu dünyadaki şeylere ilah kabul etmeyeceksiniz. Geçenlerde Almanya'dan Hifazet-i Has'tan insanlar geldiler. Biz efseller biz nasıl Allah'a yakın olalım dediler. Ben dedim ki siz Allah'a onlar dediler ki biz nasıl bizim başımızdakileri memnun edebiliriz. Ben onlara Allah'a yakın olmak için, onu hoşnut etmek için çalışırsanız üstünüzdekiler de hoşnut olurlar. Asıl onu Allah'tan onun merhametini, onun rahmetini ve onun şefkatini elde etmeye çalışın, onu talep edin ve onun emirlerine uymaya çalışın. Sonra Fullah radıyallahu ta'ala'dan biz örnekler veriyoruz. Bir keresinde o kraliçenin huzurunda oturuyordu. Orada sık sık saatine bakıyordu. Oradaki onların usta olana sordular niye sık sık saate bakıyorsun? O da dedi ki benim namaz vaktim geldi. Ben namaz kılmak istiyorum. Namaz vakti geçmesin diye. Bunun üzerine onun için namaz kılma yerini ayarladılar. İşte her Ahmedi böyle olmaz. İşte bu örnekleri biz uygulamak zorundayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok şey bize hayra yönlendirmemiz için birçok şey söyledi. Birçok hadis var. Peygamber Vadel Mesih Aleyhisselam bu zamanında ki o Mesih Resulullah'ın gerçek kölesidir, gerçek hizmetçisidir. O biat şartlarında hukukullah ve hukukul ibad Allah ve kul haklarındadır. İşte bu şeylere biz yönelmeliyiz. Teveccühümüz buna yönelik olmalı. Eğer biz bunu yaparsak o zaman Allah-u Teala bizim velimiz olur, yani bizim dostumuz olur. O dualarımızı kabul edecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Allah-u Teala sabırsız olmayanların dualarını kabul eder. Yani ben çok dua ettim Allah duamı kabul etmedi. Bu aslında bu küfürdür, bu imandan uzaklaştıran sözdür. Bir mümin daimi olarak böyle sözlerden uzak durmalı. İşte bu tür şeylere yönelmemiz lazım, teveccüh etmemiz lazım. Bana da yaralı, ben çok dua ettim, biz
Ama bilmelisiniz ki dua, sizin duanız Allah'a yaklaşmak için değildi. Dünyevi amaçlar için, hedefleriniz için dua ettiğiniz ve ayrıca da dünyevi meselelere, sorunlara yakalandığınız zaman dua ettiniz. Ama bunu yaptığınızda dua ettiğinizde Allah niye duanızı kabul etsin? Dost günlük hayatında dost olursak birisine o dostluğunu gösterir. Onun sözlerini günlük hayatımızda kabul ettiğimizde, ona dostluk gösterdiğimizde, ona yakınlık gösterdiğimizde o bize özel günlerde de özen gösterir, dostluk gösterir. Bundan dolayı sadece dünyevi gayelerle dua edersek gidersek bu doğru değildir. Tersine sadece Allah'a yakın olmak için ibadet edilen dualar edelim. Böyle olursa Allah Teala dualarımızı kabul edecektir ve kabul eder. O cevap da verir. Çünkü kendisi ben cevap veririm dualarınızı diyor. Mesih-i Maud Aleyhisselam şöyle diyor. Bu iki dostun aralarındaki şeydir. Bir dost dostunun sözünü bazen dinler, bazen kendi sözünün dinlenmesini ister. İşte dua da böyledir. Allah-u Teala bazen dua reddeder ve bu da onun faydası için reddeder. İşte bunun için ben çok dua ettim demek bu doğru değildir. Birincisi zaten dünyevi gayeler için dua ettiniz. Din ve dinin hayır için dua etmediniz. Dinde ilerlemek için Allah'a yaklaşmak için dua etmediniz. Ama eğer bu bir mümin bir insansa ve onun da duası eğer kabul olmuyorsa bazen bu mümkündür. O mesela diyor ki bu işte bir dostluktur. Dostlar böyle yaparlar. Bazen dost kendi sözünü kabul ettirir. Bazen de karşındakini sözünü kabul eder. İşte Allah Teala da eğer öyle bazen kabul etmezse o başka bir şekilde ecir verir. Mesih olsam şöyle diyor. Benim kullarım benim hakkımda sorduklarında Allah'ın varlığının delili nedir diye sorduklarında onlara diyor ki ben çok yakınım. Yani büyük delillere ihtiyacınız yoktur. Benim varlığım en yakın bu yolda, en kolay yolla anlaşılabilir. Bunun delili nedir? Bana dua edenin duasını ben kabul ederim. Ve kendi ilhamimle ona başarıya ulaşması müjdelerim. Böylelikle işte bu benim varlığıma iman eder ve benim kadir olduğuma kabul eder. İşte bizim Review of Religion bir God Conference yapıyorlar yani Allah'ın varlığıyla ilgili. O farklı senelerde yaptılar, bu sene de yaptılar. Ve insanlar kendi dualarının kabulünün şeylerini söylüyorlar, olaylarını. Allah-u Teala nasıl onların dualarını kabul etti, onlara yol gösterdi ve Allah'ın varlığına nasıl ona iman ettiler. Bunu orada anlatılıyor. Ama bunun bir şartı vardır. Bunun şartı takvadır. Bunun neticesinde Allah korkusu olmalı. Bunun neticesinde Allah-u Teala dualarınızı kabul eder. Yani bunun şart takvadır, Allah korkusudur. Eğer duanızı kabul ettirmek istiyorsanız, duanızın kabulünü istiyorsanız o zaman bunları yapmak zorundasınız. Allah-u Teala diyor ki bana iman etsinler. İşte mesela bu demektir ki kamil marifet, irfan verilmeden de Allah'ın varlığına iman etsinler. Çünkü kim ona iman ederse ona irfan verilir. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي diyor bu ayette. Benim
dediklerime lebbek deyip iman etsinler. कि वो मेरी बात पर लबैक कहें और मुझ पर ईमान लाएं। फरमाया इन लोगों को है İşte Allah kendi kullarına bunu demek istiyor. जो Gerçek müminlere bunu diyor. बंदों को फरमा रहा था Gerçek kullarına diyor. हकीकी बंदे हैं। Bazen önce de söylediğim gibi işte insan zaafa da düşebilir. Zaaflık gösterebilir. İşte bu durumda insan kendi imanını güçlendirmeli. İşte अपने ईमानों को मजबूत करे böyle olunca और जब ये हालत होगी Allah-u Teala तो अल्लाह ताला maliktir सब कुदरतों का मालिक है और उस पर ईमान ve kulun o kadar yakınlaşmaya çalıştığını görünce o mutlaka onu ilerlemeyi nasip edecektir. Ona irfan verilir Mesih diyor. फिर फरमाया इसको इरफान दिया जाता है Allah-u Teala onu dualarını kabul edecek. Allah'ın gerçeğini öğrenecek ve Allah-u Teala onun kalbine öyle teskin verecektir ki o duanın kabul etmediğini hiç düşünmez. Belki onun aklına gelen, onun kalbine gelen nedir? Allah başka bir şekilde bana bir hayır verecektir. Mesih dedi ki bunun için Allah için merhamet olmalı. Allah hakları ve kul hakları ödenmeli. Bu olursa Allah-u Teala duanızı kabul eder. Ve iman da ve yakin de kesin ilerleyeceksiniz. İrfanda da ilerleyecektir. Ona marifeti tam irfan verilecektir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de yuminuna bil gayb buyurmaktadır. Yani gayba iman ederler. Mesih Aleyhisselam bunu çok güzel, çok latif bir bunun açıklaması yapmıştır. Diyor ki gayb de Allah'ın ismidir. Her duadan önce eğer insan Allah'ın var olduğuna kesin iman ediyorsa ve onun bütün kudretlere sahip olduğunu inanıyorsa ve bu yakin ile, bu iman ile Allah'a yaklaşırsa, ona dua ederse o zaman Allah-u Teala'yı gerçekten tanıyacaksın, onu irfanına nail olacaksınız ve dua kabulünün mucizelerini göreceksiniz. Bazı insanlar Allah'a bu şekilde yaklaşırlar ve kendi tecrübelerini anlatırlar. Bunun neticesinde onların imanlar artar. İşte o sadece insan diliyle ben Allah'a iman ediyorum ama onu demek ve eğer amel yok, emirlerini hiç sayıyorlar, namaz kılmıyorlar. Ama işte bundan dolayı diyorum ki bu camilerin her zaman bir şenlik dolu olmalı bu camiler. Bu alhamdülillah ameliler bunun için çaba gösterirler. Buna rağmen birçok zayıf taraflar vardır. İşte kendi zayıf taraflarımızı taraflarını gözünde bulundurmalıyız. Ve biz bu Ramazan'ı ibadet seviyelerimi yükseltmek için çalışmalıyız. Ve onun emirlerini yerine getirmek için çalışmalıyız. İşte bu Ramazan'da biz söz vermeliyiz ki biz ibadetlerimizi dirilteceğiz. Ve bunun için Allah-u Teala'ya dua ediniz. Allah-u Teala bize bu söz yerine getirmeyi nasip etsin. Ve sonra bütün çabanızla, bütün güçlerinizle bu sözü yerine getirmeye çalışın. İşte bunun için çaba gösterdiğinizde ve bütün gücünüzle bunun için çalışırsanız o zaman Allah-u Teala kendiliğinden size yakınlık gösterecektir. Ve o kadar ki sizinle dost olacaktır. Tıpkı onun dediği gibi
Ben veli olurum, ben dost olurum diyor. Kim benim sözümü dinlerse onunla dost olurum. Bir hadis şöyledir. Hazreti İbni Ömer diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aranızdan kim için dua kapısı açıldı, onun için rahmet kapılar açıldı. Allah Teala'dan ne isteniliyorsa onun içinden onlardan en önemlisi afiyeti istemektir. Dua geçmişteki afetler ve gelecekteki afetlere karşı sizi korur. Onun için duayı lazım edinin, onu mutlaka seçin, o dua edin. İşte sadece dua, Ramazan, afetler sadece Ramazan'da insan başına gelmez. Hep gelir. Bu demektir ki dua hep edinin. Dua edin. Bu demek değildir ki bela başına geldi, afet başına geldi, sonra dua etmeye başladık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zorluklar yokken insanı dua başınıza gelmeyen zorluklar için başınızdaki zorlukları gelecekteki zorlukları da sizden uzaklaştırır. Onun için dua edin. Allah Teala bizi geçmişteki zorlukların sonuçlarında korusun. Bize lütufları indirsin ve gelecekte eğer bir zorluk gelecekse ondan da korusun. Allah-u Teala bu sıkıntıları başımızdan uzaklaştırsın. Bu durum böyle olunca Allah-u Teala hakiki mümin denilen insan o zaman mümin olacaktır. İşte eğer dualarınızda hayır yollarını isterseniz o zaman Allah-u Teala size geçmişteki ve gelecekteki sorunlardan, sıkıntılardan koruyacaktır. Ama bunu yapmak için içinizde bir inkılap yaratmak zorundasınız. Allah'la yakın olmak zorundasınız. Bunun için Allah'ın lütuflarını her zaman talep edin. Hazreti Ebu Hureyre şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizin Rabbiniz her gece en yakın semaya gelir. Gecenin uçta birisi kalınca Allah-u Teala seslenir. Şöyle seslenir. Beni sesleyen var mı? Benden isteyen var mı ki ben ona vereyim? Benden bahşiş dileyen var mı ki ben onu affedeyim? İşte bu sadece Ramazan'la bağlı bir şey. Ramazan'a bağlı bir şey değil. Her günle ilgili bir şeydir. Yani her kim benden af diliyorsa ben onu affediyorum. Gece vakti sesleniyorum. Onun dualarını kabul ederim. İşte Allah Teala Ramazan'da bize bir şans tanıdı. Burada insan özellikle ibadetlerle ilgileniyor. Eğer bunu yaparsınız o zaman iyiliklere alışık olursunuz. Bu bir ay böyle alışınca o zaman daimi olarak bu sizin hayatınızın bir parçası olacaktır. Allah-u Teala Resulullah şöyle buyurdu. Her kim Allah'ın zorluklarında onun dualarını kabul etmesini istiyorsa o zaman o ferah günlerinde ferahlık içindeyken dualara etsin. İşte bu çok önemli şeylerdir. Bunu unutmamalıyız. Bunlar çok unutulacak sözler değildir. İşte her zaman dua edeceğiz. Ferahlık içindeyken, rahat içindeyken dua edeceğiz. Sadece zorluktayken dua etmek bu dostluk değildir. Ve Allah'a dost edilmek için biz daimi olarak onun kapısına eğilmek zorundayız. İşte ben ondan benim söylediğim gibi büyük sebatle buna teveccüh göstermeliyiz. İşte bu hadiste de anlatıldığı gibi sadece
sıkıntı vaktinde değil, her zaman Allah'a dua edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah-u Teala şöyle diyor. Ben kulumun benim hakkında düşündükleri gibi davranırım. O beni andığında ben onu anırım. Kalbinde benim yad ettiğinde ben de kalbimde onu yad ederim. O bir mecliste benim için benden bahsedince ben daha iyi mecliste ondan bahsederim. Ondan daha iyi mecliste o bana bir adım yaklaştığında ben 2 adım gelirim. O yaya gelirse ben ona koşa koşa giderim. İşte bunun için biz Allah-u Teala'nın zikriyle dilimizi hep ıslak tutmalıyız. Ve bizim her yaptığımız, her amelimiz, her eylemimiz Allah'a yönelik olmalı. Bizim her adımımız Allah'a bizi yaklaştırsın. Bunun neticesinde Allah Teala koşa koşa bize gelecektir. Ve bize mağfiret çarşafını o saracaktır. Ve zorluk ve rahat günlerinde biz onun kulu olalım. Bir rivayet şöyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hazreti Yunus balının karnında şöyle dua etti. La ilahe illa ente subhanaka inni kuntu minez zalimin. Ve dedi ki her kim zorluk vaktinde bu dua ederse Allah-u Teala bu dua bereketiyle onu zorluğunu kaldıracaktır. İşte bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize olan bir şefkatidir ki o bize bu dualarda bizim dikkatimizi çekti. İnsanları zaaf gösterir. İnsan bazen Allah haklarını ödemez. Ama buna rağmen Allah-u Teala kuluna merhamet eder. Ve Allah Teala bunun için bize bu dualar öğretti. Kur'an-ı Kerim'de farklı dualar öğretildi bize. Niye öğretti bize? Peygamberlerin duaları Allah-u Teala bize öğretti. Onları Kur'an'da sakladı ki biz de o kelimelerle dua edelim. Ve Allah-u Teala bunları kabul edecektir. Ancak bunun şartı bunun hakkını ödemektir. فَلْيَسْتَجِيبُوا benim dediklerimi uygulasınlar. Benim sözlüklerimi lebek deyin diyor Allah-u Teala. Ve imanınızı tazeleyin. İşte biz hepimiz herkes kendi durumunu bir gözden geçirsin. Biz ne kadar Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getiriyoruz. Hazreti Yunus'un bu duasıyla ilgili Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bundan bir ders çıkar, bir şey anlıyoruz. Ki Allah-u Teala kadri dahi değiştirir. Ve sadakalar ve Allah'ın dinine insanın yalvarması o yalvarması kader bile değiştirir. Allah'ın dinine bir şey karar verildiyse bile o değiştirir. Bazı insanlar derler ki Allah-u Teala benim kaderimde bunu yazdıysa ben niye dua edeyim? Zaten Allah bilir bunun olacağını. O niye bu iyilik yapayım? Niye hayır işleyeyim? Mesih Aleyhisselam diyor ki Allah-u Teala bu dua öğretti. Hazreti Yunus'un olayını anlattı. Ve bunu anlatarak bize anlattı ki benim kararlaştıklarım kader içindeki şeyler eğer sizin Allah'la ilişkiniz varsa ve siz dua eden insansa onu ben değiştiririm diyor. Mesih diyor ki ben size anlatmak istiyorum. Kim istiğfar ediyorsa, dua ediyorsa ondan Allah-u Teala merhamet eder ve başına gelen musibetlerden, sıkıntılardan uzaklaştırır. Eğer gerçekten sıdk-ı kalple yani kalben içtenlikle edilen dualarsa işte Mesih diyor ki benim bu söylediklerini bir hikaye olarak dinlemeyin. Allah için kendi kendinizi bir durumunuzu gözden geçirin. Dua edin ki ve istiğfar edin. Çünkü istiğfar belalara karşı bir kalkandır.
Bunu istiğfar edersin, Allah Teala sizi koruyacaktır. अल्लाह ताला तुम्हें बचाएगा. Geçenlerde ben bazı dualar için size söylemiştim. Bunun içinde istiğfar da vardı. İstiğfar mesela diyor ki bu bir siperdir. Bir kalkandır. Yani bir kalkandır. Allah Teala diyor ma kanallahu muazzibun ve hum yastakfirun. Allah Teala siz istiğfar ettiğiniz müddetçe niye size azap versin? İstiğfar edenlere Allah azap vermez. Ama istiğfarın gerçekten olması lazım. Eğer biz ilahi azaptan korunmak istiyorsak bol bol istiğfar etmemiz gerekiyor. İşte Allah-u Teala bu ayette işte diyor ki istiğfar edene azap verilmez. Mesih Aleyhisselam diyor eğer siz ilahi azaptan korunmak istiyorsanız bol bol istiğfar edin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah çok hayalıdır, çok kerimdir, çok cömerttir. Kul onun huzuruna iki elle yaklaşınca yani açıp ellerini açıp yaklaşınca Allah-u Teala onu geri döndürmekten Allah-u Teala haya eder. Yani samimiyetle eden dua Allah'ın indinde kabul olur. İşte bunun için sıdkı dil kalple yani kalben ve samimiyetle dua edilmeli ve Allah-u Teala'dan bundan dolayı bir günahların affedilmesini ve ileride iyilikler üzerine sebat göstermek için dua etmeliyiz. Bunun için dua etmeliyiz. Ve Ramazan'dan sonra da bunun için çaba göstermeliyiz. Böyle olunca bak göreceksiniz ki Allah-u Teala koşa koşa size gelecektir. Allah-u Teala sizi kendi korunması altına alacaktır. Mesih Aleyhisselam diyor ki ilahi kitaplarında nasıl ki iyi ve kötü insanın fark edilse ve onların farklı makamlar varsa aynı şekilde Allah'ın kanununda Allah'a feyz kaynağı olduğunu kabul eder. Kali ve hali yani hem fiilen hem sözlü olarak dua ediyorsa ve diğeri dönüm ya bel bağlayıp duaya istihza ediyorsa onların durumları farklıdır. İşte eğer mümin duayı kemale derecesine erdiriyorsa o Allah indinde itminan ve gerçek mutluluk bulacaktır ve ona bunlar başlanacaktır. O kesinlikle muradsız bırakılmaz. Onun imanı güçlenir ve yakında ve kesin imanda ilerler. Allah-u Teala kendisi iyi ve kötü insan arasında fark gözetmektedir. İşte mümin olan her feyzin kayı Allah'ın olduğunu kabul ediyor. Ve ondan güç ister. İşte böyle kimse mümindir. Ancak kibirli olan onun durumu bunun tersidir. O dünyevi vesilelerle bel bağlar. Böyle olunca Allah-u Teala böyle kulu mutlaka yakalar bir gün. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir meclisten kalkınca dua ederdi. Ey Allah, sen takvanızı başla ve onu ve günahlar arasında bir engel teşkil et. Bize öyle bir makam ver ki onun içinde bir cennete gidelim. Bize öyle bir
iman ver ki onun neticesinde dünyevi musibetler bizim için kolay olsun. Ey Allah, bizi güçlerimizden en iyi şekilde istifade etmeyi nasip et. Her kim bize düşman ise ona karşı bize yardımcı ol. Ve din konusunda herhangi bir iptila, herhangi sınanmanın gelmesine bizi koru. Ve dünya bizim en büyük üzüntümüz olmasın. Ve dünya bizim ilmimizin, bizim nihai ilmimiz dünya olmasın. Ve bizi merhamet etmeyeni üzerimize musallat etme. İşte bu duayı da her zaman edelim. Allah bu kadar ne kadar dert dolu bir duadır, ne kadar kapsamlı bir duadır bu. İşte biz Allah'a dua edelim. Ey Allah, bizim bütün güçlerimiz, bizim uzuvlarımız, bizim gözümüz, kulağımız, elimiz, her uzvumuz o fayda sağlayan olsun. Allah'a şükreden olsun. Ve biz onun Allah'ın ödüllerini varis kılınanlardan olalım. Dünyadaki bugünkü durumlar, Pakistan'daki durumlar, Bangladeş'te, diğer ülkelerde de Cezayir var, diğer dünya ülkeleri var. Orada bazı yanlış gruplar bazı yerler ele geçirmişler. Bu gruplar öyle güçlüler ki devletler bile onlardan korkuyor. Allah-u Teala bu zalim gruplardan bize korusun. Bunlardan intikam alsın. Bize düşman olanlara karşı Allah bize yardımcı olsun. İşte böyle dua edersiniz, Allah Teala büyük inkılap yaratacaktır. İster Pakistan'ın mollası olsun veya başka bir hükümetin kibirli birisi ise hiçbir zaman bize zarar vermeyecektir. Eğer bizi gerçekten samimiyetle Allah'a dua ederse Allah bizim için, bizim velimiz, bizim dostumuz olacaktır. Ve bunun hakkıyla bunu yapacaktır. Mesih Muhammed şöyle diyor. Allah'ın lütfunun en yakın yolu duadır. Duanın kabul edilmesi için rıkkat, ızdırab ve yanmanın olması lazım. İşte işte eğer kırık kalpla ve ızdırapla dolu duasa Allah indine varır. Ancak bu nimette Allah'ın lütfu olmak sizin nasip edilmez. İşte bunun da ilacı duadır. Ey Allah, bana duayı öğret. İşte duada tadı olsun olmasın hep dua etmeye devam edelim. Ey Allah, senden başka benim bir kapım yoktur. Ben başka bir yere gidemem. Ben mümkün değil. Senin kapısında duruyorum. Ve ne zamana kadar sen benim duamı kabul etmesen benim kalbim rahat bulmayacaktır. İster bunu tekellüfle yapsın, ister bunu suni olarak da yapsa bunu yapması lazım. Ama bunun neticesinde o görecektir ki ona gerçek dua nasip edilecektir. Bazı kimseler derler ki benim çok dua edeyim, duadan bıktım. İşte Mesih diyor ki siz altın elde etmek istiyorsanız bir toprağa süzmek zorundasınız. Biliyorsunuz ki bazen kilolarca bu şekilde süzülür, toprak süzülür ve
ve ondan sonra birazcık altın elde edilir. Bazen birkaç gün bu insan yapar azıcık altın elde edilir. Mesela bunu diyor ki işte bunu yaparsanız bir gün size o altın nasip edilecektir. Ve kalbiniz dilinizle birlik halinde olacaktır. Ve size duanın şartları nasip edilecektir. İşte kim gece kalkıyorsa teheccüde ve ne kadar onun kalbi sert ise ve yine de dua ediyorsa ey Allah kalbim senin elinde değil, sen bunu temizle. Ve bu kabız durumunda yani kalbin sertliği durumunda Allah'tan bast yani onu yumuşamasını istiyorsa Allah-u Teala ona bu nasip edecektir ve o kalbi Allah'a yönelecektir. Allah'a doğru teveccühü Allah'a doğru olacaktır. İşte onun o kalbin darlığı sona erip o kalbe bir genişlik verilecektir. Kalbin dualar çıkmaya başlayacaktır. İşte bu kabuliyetin, duanın kabulünün saatidir. O görecektir ki ruh uluhiyet kapısında akacaktır. Ve bunu insan devam olarak yaptığı zaman Allah-u Teala ona rikat nasip edecektir. Ve ondan sonra duanın kabulü ortaya çıkıyor. Yani duanın kabulüne nasip edilir. Mesih Musa şöyle diyor. Bizim çağırdığımız Allah o çok merhametlidir. O haya sahibidir. Merhamet edendir. İşte siz de o vefalıdır. Siz vefalı olunuz ki vefalı olun ve sıdk ile yani içtenlikle dua edin. Ve nefsani tartışmalara din işmiş gibi göstermeyin. İşte yenilginizi kabul edin. Ve küçük tartışmalar ve dünyevi şeylerden dolayı kendinizi koruyun. Allah'a yakın olmak istiyorsanız bunlardan korunmak zorundasınız. Allah'ın kul haklarını ödemek zorundasınız. İşte dost haklarını ödemek zorundasınız. Bunu yaparsanız Allah haklarına yöneleceksiniz ve size duanın kabulü nasip edilecektir. Mesih Musa şöyle diyor. Dua en büyük nimettir. Bunun neticesinde insaniyetten pak bir değişiklik meydana gelir. Sadece bu Ramazan'la ilgili bir şey değildir. Bu pak değişiklik. Bu daimi bir değişikliktir. İşte bu değişikliğin nasibinde duanın kabulü nasip olur. Ve sizin içiniz değiştikçe Allah da sıfatları da sizin için değişecektir. Onun içiniz ne kadar değişecekse Allah'ın tecellisi de sizin o kadar değişecek. Allah değişmez ama sizin değişikliğinize göre onun sizinle ilgili olan tecellisi değişir. İşte dünya bunu bilmez. Yani insan değiştikçe sanki yeni bir Allah'la karşılaşmış gibi oluyor. Halbuki Allah aynıdır. Allah değişmez. İnsanın değişikliğine göre, içindeki değişikliğine göre Allah'ın onunla olan muamelesi değişir. İşte dua samimiyetle ise Allah-u Teala takdiri de değiştirir, kader bile değişir. İşte kötü sonuç o hayırlı sonuca değişir. İşte bu Ramazan için öyle bir Ramazan yapalım ki bu dualarımızın kabulü bunda bize nasip olsun. İçimizde
büyük bir değişiklik meydana gelsin ve Allah-u Teala bizi bütün muhaliflerden korusun. Allah bizi bu Ramazan'ı daimi pak bir tebdilinin vesilesi kılmayı nasip eylesin. Ve bu değişiklikler bizim hayatımızın daimi bir parçası haline gelsin. Allah bize bunu muvaffak kılsın. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.